Үтүө күнүнэн күндү бар дьоммут, эһиги Көҥүл куйаар сахалыы подкастка киирдигит. Мин аатым Лидия Баишева, бу Елена Кондакова. Үтүө күнүнэн. Манна биһиги олохпут нөҥүө кэлбит билиибитин кытта, санааларбытын кытта атастаһабыт, үллэстэбит. Онон биир да эфирдарбытын көтүппэт гына биһиэхэ подпискаланыҥ, чуораанчыгы баттаан, уонна санааларгытын комментарийга хааларын диэммит дьоммутун куруук ыҥырабыт. Дьэ ити киирии тыл курдук буолла. Оттон Елена ааспыкка биһиги айылҕа олорон, дьэ чыычаахтар ырыаларын истэ-истэбит, өбүгэ ситимин туһунан хаҕалаабыппыт ити тиэмэни. Ону бүгүн бу дьиэ иһигэр аны тураммыт бу ас астыастыбыт ити туһунан кэпсэтиибитин салҕыахха дии. Дьон бөҕө сэҥээрбит этэ, комментарийга наһаа да үчүгэй киһи ити кэпсииргит киһини олох кэҥэтэр, уоскутар да дииллэр дьоннор онон өссө төгүл махтанабыт ити хаалараргытыгар. Онон чэ бу тиэстэбитин оҥоро-оҥоробут дии маннык хайыы туруоҕум уонна эйиэхэ ыйытыыларбын биэриэм дии. Ити ааспыкка наһаа үчүгэйдик кэпсээбитин дии өбүгэ били уопсайынан биһиги удьуорбут биһиэхэ наһаа олус улахан суолталаах уонна дьайар диибит дии. Ону бу бу мин иннинэ улаата хэттэ көлүөнэ баар буоллаҕа дии сэттэ көлүөнэ кэннибитигэр диэбит курдук чи ол кинилэр биһиэхэ хайдах дьайалар чуолаан бу сэттис көлүөнэ биһиэхэ хайдах дьайарый алтыс көлүөнэ ити туһунан Инники ыйытыы үгүс баар оннуттан дьон толкуйугар санаатыгар бу киһи сэттэ көлүөнэ өбүгэлэрэ бары кэннибитигэр сааһыланан олох кэккилэһэн туралларын курдук ол гынан ити метафора Сөп ити дьиннээхтик бу куттара да туохтара да иник олох кэннибитигэр мустан турбаттар. Сөп ити толкуйдаан били дьон санаатыгар бу воображениетыгар уруһуйдаан көрөрүгэр анаан уруһуйданар. Холобура толкуйдаан да көрдөхө бу биһи өбүгэлэрбит киһиттэн киһи төрөөн бу ийэлэрэ аҕалар көрсөннөр бу туох салҕанарыгар бастатан туран ити мээнэҕэ эппэппин эр киһиэхэ кут кэлэр диэн дии эр киһи өбүгэтинэн урдуһунан эр киһиэхэ кэлэр онно бу эр киһиэхэ кут бу материальный планынан физическое тело буолан сперматозоид буолан үөскээн тахсар бастаан оннук бастаан оннук дии ол аата бу аҕабыт өттүгэр бу генетический план информация барыта хоруллан ол биир кып-кырачаан спермаҕа Сперматозоидка хоруллан турар дьахтарга бэриллэр. Ол аата бу бу өбүгэлэртэн баран иһэр информация элбэх баар. Бу хэттэ көлүөнэттэн этэбин дии. Холобура, ол дьахтарга бэриллэр информацияҕа бу аҕабыт кэнниттэн өссө 62 киһи, аҕабыт 63 буола. Ол информацията барыта хоруллан сперматозоидынан дьахтарга бэриллэр. Дьахтарга яйцеклеткаҕа бэйэтин өбүгэтин өттүттэн эмиэ 62 араас өбүгэтик уонна 63 кини информацията хуруллан турар холбоһоннор киһи буолан тахсар. Ол аата мин родовой системаны көрөргө туох диэн быһаараһатыбын асками быһаараһатаабытым дии. Бастаан силиспитин бөҕөргөтиэхтээхпит. Тоҕо диэтэргэ бу киһи эн бу төрөөтүн таҕыстын силискин бөҕөргөтэргинэн саҥаттаан бу сыһыаҥҥын уларытан аҕалыаххын наада. Хэп ол биир сперматозоидка, биир яйцеклеткаҕа элбэх ба информация барыта хоруллан турар. Онно бар. Онно ким да кэннибититтэ хырсаһыддьыбат. Оннук ээ. Ол иһин ити метафора үчүгэн үчүгэй киһи толкуйдаан өйдүүргэ саныырга биһитин эми практикаларга туттабыт. Ол гынан баран илэ энник суох. Ону өйдүөххэ наада. Били күлүк курдук көстөөр иннилэрде. Күлүк курдук көстөөн ити холоро биһи бэйэбит родовой системаны кытта үлэлиир эдэхпит информационнай энергоинформационная структура информация курдук кэлэр. Ол иһин маны илэ абаха курдук кэлэллэр ол киини куттуон син. Бу дэ эбэм кэлэн биэрдэ хаята түүлүнэн өссө куда не шло. А так бу илэ бу маннык киирэн кэлэн тухтуллар эти хоччо тоһуох көстүү диэххэ инсеп. Тоҕо диэтэр киһини толкуйдаан саҕалыын кими ити чахчы дуу Тоҕо диэтэргэ ити бастакы фидербытын абаһалар туһунан ити абаһалар фантом обра бүнүлар таһыдьылар киһи доверяйся гынар гына. Сеп олен бу билэр киһибит обраһын кэтэн эми кэлиэхтэрин син. Ол иһин ити холобура онна бу биир сперматозоидка биир яйцеклеткаҕа көннөрү бу ийэбититтэн аҕабытыттан эрэ информация ылбакка хэттис көлүөнэ таһаҕалаан уруллубут бар. Ону ити көлүөнэ аайы били аска эппитим дии уон ахсыс хромосома харах өҥө баар буоллаҕына ити көлүөнэ аайы туһунан туһунан хатаачалар. Хоруллар курдуктар. Задача диэн ити биһи родовой программа кудубута хорук тим били эппит туохпут оҥоһуллан кэлэр. Ханнык эрэ көлүөнэлэр бу харахтырбытыгар, ханнык эрэ көлүөнэ бу дьону кытталтыыга, ханнык эрэ көлүөнэ бу ылсыы бэрсии бу нэҥир хамныырыгар туһанар күүспүт кыахпыт туохпут диэбит кудук чи. Ол иһин инник ити көлүөнэ аайы арааһынай ыһыаллаахтар, хоруктаахтар. А так итини сиһилиэм эттэххэ, холобура бастатан туран, аха, биһин биир төрөппүттэрбитин кытта бу хилис өбүгэлэр кытта хилиһи тардарга төрөппүттэрбитигэр сыһыаммытын көрүөхпүтүн наада. Төрөппүттэрбит диэн иккис көлүөнэ буолар. Иккис көлүөнэлэр төрөппүттэрбит ийэлээх аҕабыт. Сөп аны бу эмиэ маннык метафорично эттэххэ бу уҥа өттүбүт аҕабыт өттө, хаҥас өттүбүт ийэбит өттүнэн диэбит курдук дии. Ол иһин ити эмиэ нууччалыы эттэххэ колено дэнэр дии. Коленалар диэн дии. Оттон халгыы бара поколение, а так бу өбүгэлэр барда колено, көлүөнэ диэбит сахалыы эмиэ дии. Ол иһин бу ийэлээх аҕабыт бу если физическое тело кытта эмиэ тохтаатахха икки тобукпутунан ааһар энергиялар курдук буолуон син Бұны тобук эрэ буолбатах, ити дигинэ маҥнайгы чакра диэн. Иккитик тобукка баарыйын диэн этиччилэр ыалдьар буллаҕына. А так били мин ити чакры курска эмиэ кэпсээбитим дии. Бастакы чакра бу тобук, атах, тилэх бу туох копчик иинэрэ буолбатах. Ити ханна бу сиргэ олоппоско өйөнөн турабыт, ханна бу массабыт хүрүн бу телобыт эппит массата ханна өйөнөн турар, ол барта бастакы чакра курдук буолар. Аха, бу хири кытта хилистердааһыҥҥа диэбит курдук. Ол гынан баран этиһигэр буолбатах, бу кэннибитинэн барар. Сөп. Ол иһин ити холобура сыт медитацияларын оҥорго хытан эрэ оҥордоххо полностью бастакы эрэ чакра үлэлиир курдук. Бастакы ыраазы хэттис. Аха, утуйан хааллахтарына иин туох атыннык дьайар. Хэп. Ол иһин хытан оҥорор медитация эмиэ ураты, ол гынан баран хытан эрэ оҥорор медитация утуй утуйбатах ордук. Оттон иһэн нугутар үлэлиибит диэтэххэ туһунан медитация тохтуон син. Ити наакытаанан халыһы буохуннаҕаспайда. Арылахамабыта арыбахпыт. Ота элбэхпит дии. Сэ. Ол иһин бу ийэлээхаҕа улахан оруоллара диэн биһиэхэ бу кинилэр туох курдук сиргэ били сиэмэ түстэ почва курдук. Бу олоххо биһи хаалабыт дуу, хаалбаппыт дуу, халгыы хайдах доруобуйалаах буоларбыт. Доруобуйа үксэ эбээлээҕэ иһиттэн гынан баран кинилэр эмиэ тутулуктаах. Ол доруобуйабыт хайдах буолан тахсар диэн. Хайдах иитэллэриттэн. Хайдах иитэллэриттэн, тугунан аатан сиэтэн диэбит курдук дии. Онно бу холобура ийэлээх аҕабытыттан биһи үксэ привычкалар ылабыт. Привычка эмоциональный план кинилэр хайдах дьоҥҥо сыһыаннаһаллары, олоҕу көрөллөрү, бу өмүрэллэри, хайдах тутталлары, хапталлары итини биһи копиялаан үтүктэһэ дьыбыт. Сен? Онда тол ийэлээх аҕабыт эмиэ кинилэр бэйэлэрин ийэлээх аҕаларын үтүктэр буоллахтара дии. Ол иһин итиннэ бу иккис көлүөнэ, үһүс көлүөнэ бу ийэлээх аҕабыт уонна эбэлээх эһэбит эмиэ иннэ киирсэллэр. Хайда тутта хапта сылдьарбыт ол эмиэ эбэтин куду тутунна эҥин дьиэбит куду тут хайааччылар дьи. Ол иһин ити уонна олоҕу көрүү. Аха, мироощущение, мировосприятие диэн. Олоҕу көрүү, бу иһин биир чэйдии олорон бу ийэ аҕа быһыытынан биһи тугу кэпсэтэрбитин оҕолорбут истэ олороллор. Ханаабытыр истибэт да буоллахтарына дии. Сороҕор биһи эмиэ сахалыы хатаан өйдөөбөт оҕо курдук гынан баран биһи сахалыы кэпсии олоробутун дэ кимнээр өйдөөн нуччалыы переводтаан кэпсии олорор буолааччы. Ол иһин ити сахалыы олох өйдөөбөт диэн ити туох оҕус. Иһин биир өйдүүллэр. Мен олорорум буолуду. Олорор Сеп. Олорон эпсэ. Ол иһин бу төрөппүттэртэн Тати хараахтыр инна төрөппүттэртэн бэриллибэ хараахтыр үксэ эбэттэн эһэттэн бэриллэр. Ол үһүс көлүөнэттэн. Үһүс көлүөнэ аха эбэ икки икки эбэ икки эһэ буоллаҕа дии. Инна хараахтыр уонна талааннарбыт способность итиннэһэтэр. Ол иһин природа на детях отдыхает диэн курдук гынан баран ити эбэттэн эһэттэн кэлэр. Улахан оруоллаах дии. Улахан оруоллаах. Онно ити ийэҕэ оруола диэн эмиэ өссө туохха сытар диэти дьоҥҥо эрэ сыһыан буолбатах оҕо бэйэтэ бэйэтигэр сыһыаннанарыгар эмиэ иннэ улахан туохатар. Дии. Бу холобура этэбин дии биһиги урукку олохпутун кытта тэбээстэхпит диэн. Онно ол бу урукку олохпут тэбээспитин хайдах көрдөрөбүтүн ылыналлар дуу, ылымматтар дуу, мөҕөллөр дуу, истэллэр дуу. Итиннэ эмиэ биһи хайдах бэйэбитин бэйэбитин ылынарга көмө буолуохтаахтар. Аны ити көмө буолаллара диэн биһи эмиэ кинилэргэ подсказкалыы кэлэбит. Биһи кинилэр салгыыр буоллахпыт дии. Мы же их тоже как бы продолжение. Учуутал курдук эмиэ курдук кэлэбит диигин Учуутал курдук кэлэбит, ол иһин бэйэ-бэйэбитигэр көмө буолуохтаах. Ол иһин биһи кинилэргэ көмө бу иитээччи да быһыытынан, олох бэлэхтээччи, олоҕу көрдөрөөччү быһыытынан талан кэлэр буоллахпытына, кинилэр эмиэ уладааччыларын оҥоруохтаахтар, биһитин эмиэ истэ үөрэнэн диэбит. Онтон биллэн турар ити хэттуон оҕуон да оҕолор, тоҕуон да да оҕолор болҕомтоҕо айах булар. Бир үксэ үлэлэрэ, ол пятилеткалара, былааннара онто-манта. Үлэ бастакы миэстэ турар этэ. Үлэ бастакы миэстэ турар этэ дии. Сөп. Ол гынан баран үлэ бастакы миэстэ да буолбутун мин санаабар ити холобура төрөппүттэр бүтүгэр эһитэ биэрбэтэхтэрэ эҥин диир ити туох сыыһа оҕус эмиэ. Эмиэ да сыыһа үчүгэй диэн суох. Ол гынан баран ити булаһатан бэттэн куотунааһын диэн. Сыыһа диэн буолбута аха туох бэттэн ыраатааһын да диэбит курдук дии. Дии. Ол иһин Ийэ аҕа үксэ бу биһи олоҕу көрүүбүтүгэр, олоҕу ылынарбытыгар, ону бэйэбитин эмиэ ылынарбытыгар, ону олоххо хайдах кэлин тиэрдиэхпитин сөбүн онно улахан бааруллаахтар. Ону эппитим курдук били төрөппүттэрбит эбээлэрбит тэҥ оҕустуохтаахтар. Тоҕо диэтэргэ биһи төрөппүттэрбит бэйэлэрин төрөппүттэрэ хайда сыһыаннаммыттарай, сыһыаннаспыттарай. Оннук же көрүүлэри биһиэхэ хыҥалыыр буолуохтарын син дии. Холобура ити биир эмиэ туох обращайся гына аха туохтуур урукку олоҕор ийэтэ кукушка оҕотун быраат эмиэ дьахтар буолан төрүүтүбүт оҕотун бырахпыт кыыһа буоллаҕына эмиэ урукку олоҕор оннук же сеп аха эмиэ тохтаммыт олен буолоххо кэлэн баран ийэтиннаар итиннэ тутаһатыыр диэбит курдук ийэм куһаҕан ийэм итини ыспыта маны ыспыта диэбит курдук оттон уонна бэйэтэ буоллаҕына ийэтигэр утары буолаары наһаа ийэ буолаатыр оҕолор олох гиперопеканан баттаан кэһэр буотун оҕолор үүрбэлэрэ буолаары кини таҥастарын өтүктүүр бартын биэбэйдиир бартын бэлэмҥэ дьэһэдьэр үчүгэй ийэ аатыллаары ол эмиэ туһунан бэйэтин туга буллаа дии куһаҕан ийэ үчүгэй ийэ диэн араараһын булла дии. Биир кырайга барааһын Бииртэн биир кырайга. Эбэтэр урукку олоҕор өлөрүөхсүт чүөчэ. Бу олоҕор кэлбитэ аҕата наар кырбыыр кыраһыдьан. Кыраһартаҕына. Тоҕо диэтэргэ иһин биир харахтара көстөр булла. Урукку олоҕор аппааны оҕус майгылаах киһи олороодьут. Бу олоҕор эмиһин би тутта хапта дьону оҕо эми өйдөөбөт булла Тоҕо миин бу кырбыыллары диэн. Онно ити төрөппүттэри кытта алтыһыыбытыгар биһи бу тас эйгэни кытта сыһыаҥҥа үөрэнэбит. Сеп. Аны ити хороҕор этэллэр бу иитиэх оҕолоох дьоннор. Бу холобура иитиэх оҕобутугар оччоҕуна биһи эмиэ төрөппүтү холбуйабыт диэн дии. Ону билиэм хайдах даҕаны иитиэх төрөппүттэрдээх да буоллахтарына генетически иһин биир били хаан төрөппүттэрин кытта сибээстэрэ күүстээх баай буолар. Аһаны били олох роддомтан далыллыбытаҕа иһин биир бу ийэтин аҕатын иһирээн хараҥа туттар оннук же гынар иһин биир. Генетика буоллаа дии. Генетика наһаа күүстээхэ. Онон тэһин биир иитиэх төрөппүттэрим иһин биир сибээстээх буолаллар. Тоҕо диэтэргэ аска эмиэ кэпсээбитим дии урукку олохторор улаата кинилэр ити оҕо төрдүгэр эмиэ атын оҕолор тулаайах хаалларбыт буолуохтарын сиин төрөппүттэрин өлөртөөн ду кырган ду кыттыгастаахтар ол иһин ол алҕастарын эмиэ сааһылаара ити оҕо ити хоро элбэх оҕо иити ылаллар игин дии онтун эмиэ родовой система һылы баар ити киһи бэйэтэр уруккулаҕа буолбатах но кини өбүгэлэргэр баар дьон оннукка кыттыспыт буолуохтарын син көрүнник бэйэтэ причинете причинете баар буолан ол ити иитиэх оҕолор ини родовой программа хоҕус били дьон кыайан оҕоломмото диэн буолбатах бу ырыаҕа оҕойун диэн кыайан оҕоломмот дьон үксэ бэйэлэрин туохтара бэйэлэрин кармалара тус бэйэтин тус бэйэлэрин оҕоломмот буолуу онтон дьэтинаар кыыс төрүүр эбэтэр уол оҕо уһаабат диэн ити родовойдар родовойга киирсэллэр эбэтэр ити наар дьахталлар оҕото ханна хатылааһын барар. системаҕа ол уже родовой программалар курдук буолар. Уонна хаамай биричиинэтэ бile арыгы дьалхаана баар буолан өлүү-сүтүү хатылана тура дииллэр дьэ. Дии ото итиннэ хотя бы даже арыгыны хуох оҥоруохха наада буоллаа дии испэт буолаан дии. Арыгы хайдах баар күүстээх программаны түктэри оҥорон кээһэр. Үчүгэй буолуохтаан түктэри оҥорор. Минуска тардар диэбит курдук дии. Ыарахан өттүнэн, хараҥа өттүнэн. Сеп, ол иһин ити Оны ити төрөппүттэр кытта алтыһыыга, төрөппүттэр буруйдаан индиэн буолбатах, ол гынан биһи бэйэбит эмиэ кутталларбытын көрө үөрэнэбит, арыл аһаҕас буолабыт туу, аһаҕас буолбаппыт туу, бу лидерское качестволаахпыт туһуох туу, кэпсэтинньэҥмит туу, кэпсэтинньэҥэ оһуохпут туу диэн ити киһи барыта кэпсээнньи буолбатах, ким эрэ һурук буолуон син. Ким эрэ кэпсээнньи диэбит курдук ким эрэ ол холобура биһити пятый уровеньтэн кэпсиир буоллахпыт да холобура ити астрология даҕаны ити китайскай бадзыда эмиэ ити туһунан кэпсиир только кинилэр энергетическай өттүнэ энергия хамсааһынына блин итиннэһин биир туох курдук взаимопомощь курдук буолар. Оннук ээ, бытта ол хэмир үөһэттэн кэлэн баран биһи бу матрицаттан кэлбит информация өссө маны тэҥэ. Холобура, бачыҥка быатын баана үөрэнэр, онно баттаҕа өрүнэр диэн араанай тухпаллаа дии олейн бачыҥка да быатын баана үөрэниэххэ наада, баттахта өрүнэ онно краскалана даҕаны диэби курдук дии. Метафора курдук. Дии. Ол иһин ото ити төрөппүттэр кытта иитиэх да буоллун, дьиннээх да буоллун бу олоххо хадыба адаптация ааһар да курдукпут. Сеп. Олен онтон хорох дьоҥҥо баар буолааччы дии туох диэн хорох дьоҥ хэттэтит да хаҥ олох олорон хаҕылыыр диэбит. Ээ, оттон оннук мин бэйэм 5 сааспыттан этэ дии. Мин 3 сааспыттан. Олен били төрүүр бэрдаҕана холура аҕыс ыйдаах төрүүбүн. Олоруом да олоруом да биллибэт курдук гынан баран ол иһин туора хирургическое вмешательство игин баар диэбит курдук сеп быһаарылар. Ол иһин инник туохтар эмиэ бааллар. Онтон ити эбээлээх эһэбит эппитим курдук ийэлээх аҕабыт үксэ бэйэлэрин төрөппүттэргэ да сыһыаннаһаллары, оннук биһиэхэ сыһыаннаһатыллар, только били түктэр өттүттэн противоречие курдук. Ону, кстати, ити төрөппүттэр кытта эмиэ бие бууннуурбут туохпут эмиэ кинилэргэ били оттачивайся гынабыт. Бэйэбитин үөрэтэргэ. Туох диэбит курдук агранкалар бастакы агранкалар бутан ааһаллар буоллаа дии. Төрөппүтү кытта сыһыаҥҥа. Төрөппүтү кытта сыһыаҥҥа. Олен холобура ити биһи өбүгэ тематын кытта үлэлииргэ бастатан туран силис тардабыт. Эп тоҕо диэтэргэ биһи төрүүрбүтүгэр хим биир хилис барыта хайдах да сыһыаннаах буоллахпытына били свобода свободное плавание барыллар курдукпут дьигинэ. Көҥүлгэ. Көҥүлгэ. Ол иһити родовой системаны көтөлүлгэ биһэ сааспыт иһитиэхпитин наада, ол аата ол сааспыт этэбин динар силиспит үчүгэй тардыллыбыт, онно бу үөһэ тахсыбыт, онно бу туох бу кэтирээбит буолуон наада. Силиспитин бөҕөргөтүөххэ наада. Силиспитин эбэһэт бөҕөргөтөбүт, ону ол силиспитигэр биһиэнэ ол биир өттө ийэбит өттө, биир өттө аҕабыт өттө, онно иннэһи ол силиспитигэр уруккулахпытын кытта хэбэспит эмиэ сытар. Сеп, ол иһин наар ол барыта өбүгэрэ темата диэн буолбатах. Силискэ. Оннук э. Сеп. Ол ити мааҕын эми сразу метафора курдук эппитим дии. Били киһи били аҕабыт эмиэ сиэмэ сиэмэтиттэн свободаҕа барыллар. Дьахтар ийэбиттэрэ этэ эмиэ свободаҕа барабыт. Просто энергоинформационный пространство пуповина чараас эйгэнэн эрэ пуповинанан биит аһата сылдьар курдук уонна ол дьахтар юбкатыгар астральная туох защита эфирнай даҕаны астральнай да туох тутан биитин көмүскүү харыскыы көстүбэт дьуппаҕа уга сылдьар буоллаа дии Сэ. Отон ити эбээлэҕэһэбит биһити талааннарбыт способность дьэ өй били генетик киһиэтэринэн өй ийэ өттүттэн бэриллэр дии. Ата митохондрия хада төбөбүтүнэн туттабыт, туох диэбит курдук дии. Ол иһин бу ийэ ийэ ийэтин өттүттэн буолуон син эбээттэн. Аа уонна аҕабыт ийэтэ эмиэ свекровь эмиэннэ роллар. Дьахталлар үксэ. Өй хамнааһыныгар бу туох хайдах бу куһаҕан да. Вот мен маныкка үөрэммиппин сен. Аа, хэп хорошо. Модный хаус. Аа, модный итин биитинэн эрэ туттааччы. Уруккунан диэбит курдук. Олен холобура ити информация инди бу эбээлээх эһэлэрбит өттүттэн биһи үксэ информацияны кытта үлэлии үөрэнэбит. Аа бу хайдах бу айылҕаҕа да сыһыан. Холобура ийэлээх кытта киһи киһини кытта сыһыана. Бу эбэлээхпититтэн дьэ бу айылҕаны кытта сыһыан ол иһин холобура үксэ эбээлэргэ эрэһэлэр иитиллибит оҕолор дьэ бу айылҕаны кытта сыһыан туох онтон үөрэнэллэр дии. Ийэттэн аатта үөрэммэттэрэ. Оннук Үксэ онтон барар. эбээлэригэр эһэлэрин кытта алтыспыт оҕолор хайдар мин көрүүбүнэн ол дьоннор хайдар хаххалах үчүгэй баҕайы маннык уверенно диэхэ бэйэтигэр эрэллээх баайы буолаллар олохторугар. Тоҕо диэтэргэ билии үксэ кинилэринэн бэриллэр. Ол иһин холобура эбээлээх, эһээлээх оҕо дьоллоох оҕо кэриэтэ. Ол иһин итиннэ эмиэ туһунан привычкалар бу ийэлээх аҕабытыттан дьоҥҥо сыһыан привычката буоллаҕына, киһи киһиэхэ сыһыан привычка буоллаҕына, манна уже туох эмоциональный былаан Хайдах биһи киэҥ тугу ылынабыт, тылыммаппыт, арыы турарабыт да. Эһо, блин, эйиэхэ манна чөмөхтүөм, ону хайыы турар дии. Эрийэ турар, мен була анарааны тэнитэ туруох. Сеп. Ай сеп темир. Арыны кайыкка. Киһи били дьон ас астыырын көрө-көрө кэпсэтэллэрин наһаа үчүгэй буолааччы дии. Дии. Итини тонник холонон көрүү курдук. Сөп. Уонна ититин эбээлээх эһэни кытта алтыары үчүгэй буолар дии. Бэйэм эми эбэбин эрэ көрсөн хайа буламын наһаа үчүгэй. Били табахтыыр этэ. Аны ол табаҕа даҕаны ыһыт үчүгэй буолааччы. Минньигэс буолар. Минньигэс кудууна. Мин булаанаар наһаа кыра өтө били кырдьыбыттарын кэннэ мин кэллэҕим дии. Ол иһин дьэм Гудайга тиийдэхпитинэ кирилиһэ олоро буолаллар маннык. Биир өттүттэн эһээм, биир өттүттэн эбээм, аны наар Мугудайга ол аймахтарбытыгар туох буолар бырааһынньык. Ону наһаа үчүгэйдик өйбөр санаабар киирэн хаалбыт хайдаары. Наар оннолор ээ чүчүк дии сыллыырылар. Үчүгэй баай эһэлээх эбээ. Сөп, Олен оннук уонна бу эбээлээх эһэбит черты лица диэби курдук сирэйбит эмиэ даже бу ийэлээх аҕабыттыттан буолбатах походка эҥин эһэлээх эбэбит иттэ. Эти мин кыра уолбун инник диэн көрөбүн Үксэ оннуктар Хайдах эһэн курдук олох туттаҕын дии диибин. Хирей хара холоруута ити мурун харах эҥин үксэ итинтэн кэлэр. Харах өҥөҥүн ити эбээлээх эһэлэрбититтэн кэлэр. Ол способности дьоҕурбутугун барыта эмиэ кинилэр кыттына эһэбэстээх. Дии. Ол иһин ити эбэһээлээх эбээм наһаа били ото былыргы дьоно наһаа үлэһиттэр игин баҕайы дии. Ол иһин ити туох эмиэ хаачыстыба биһиэхэ баар. Былыргы дьэн буолбатар эбээһэ буоллаха кии үлэһит эбэргиирэ. Онно маннык туга интириэһэ даҕаны. Билиҥҥи эбээлэр эһээлэр туох оҕустар дии. Ота аныгы кэммэ тугунан интэриэстэр элбэх. Олох Урукку эбээһэ барыта үлэ туга буоллаҕына, билигин үксэ туох дьоҕурдара киэҥ оҕус. Онтон көрөр ити төрдүс көлүөнэ бар дии холобура ийэлээх аҕа иккис көлүөнэ, эбээл эбээлэрбит эһээлэрбит үһүс көлүөнэ, төрдүс көлүөнэҕэ туохтар хос Хос эбээ, хос эһээ. Аҕыс киһи. Аҕыс киһи. Олор буоллаҕына ылсыыга бэрсиигэ. Ылсыы бистэһэ биһи кэччэҕэйбит ту, хиэдирэйбит ту. Аха. Ылсыы бэрси хатаан ылабыт ту, хатаан махтанабыт ту дии курдук. Тух ол иһин холобура онно арчакача ол иһин ити раскулачиннайдар туохтар эми хайдах биирии хайда ыһыктыбыттар эми биһиэхэ охсуулаах итиннэ сытар. Олен холобура ити биһи родовой система программалара бааллар дии. Ини бу ара итинник программа маннык көлүүнэҕэ көрсөр, маннык программа маннык көлүүнэҕэ көрсөр диэтэхпитинэ, биһити программа ханна көлүүнэтте иһэрин да быһаарыахпытын син. Үп-харчы темата үксү төрдүс көлүүнэтте. Үп-харчы ылсыы бэрси онно итиннэ эмиэ хатаан махтаныы, хатаан ыһыктыы диэн диэбит курдук чи. Ото ити биһиэхэ эмиэ туох легенда курдук, номох курдук баар били биһи эбээбит дьадаҥы уолга кэргэн тахсыбыт Баастаах Бааска диэн дьадаҥы киһи кэргэн тахсыбытыттан холобура кыахтаах баай дьоннор кыыстарыгар эбэбит биир эрэ ынах биэрэн ыыталлар Вот, ол иһин эмиэ кэччэнии курдук буоллаа дии. Итиннээх ол иһин мин ити родовой программа бар бу инник программа бар. Аны ити эмиэ төрдүс көлүөн таххан кэлэр диэн. Эмиэ көрүөххайын буоллаа дии. Отору билесе хамначчыттар, дьадаҥы ыаллар, ин очо ол Итиннэ эмиэ ити хамначчыт этилэрэ дуу, байдар этэ дуу, дьадаҥы этилэр дуу, ити барыта төрдүс көлүөнэттэн бу билигин биһи хаччыга сыһыаммыт, дьиэлээхпит, уоттаахпыт туһуох туу Ити барыта иннэ наһаа үчүгдүк тохтуур. Көрдөрөр. Ол иһин этэбин дии, ханнык көлүөнэттэн ханнык программа сылдьарын эмиэ этиэххэ иһин. Арыыбыт улуйа түстүн. Оннук. Пока улуйа түстүн. Оннук. Эн буллаҕына хайдах программалаа этигини? Өйдүүгүн? Мин диэ. Оттон мин аҕам өттүттэн тохтор диэн. Ото аҕам өттүттэн уопсайынан өлүү-сүтүү баҕайы һэ. Хаатар били аҕам эмиэ тулаайах хаалан хаалар. Бу бэйэбит даҕаны дьиэ кэргэммитигэр убайым даҕаны эрдэ баран хаалар. Онтон аҕам эмиэ бэйэтэ бион эрдэ эрэ сааһыгар барбыт ээ. Эр дьон эрдэ бараллар дии. Эрдэ бараллар. Уһун ити бастакы эмиэ долгутар тугум ити эйиэхэ консультация кэлэрбэр эмиэ чуолаан ити туһунан. Ол иһин мин бэйэм икки уолаттардаах булаам дии. Ол иһин онтон долгуйар этим. Баҕар маннык эмиэ силиһэ мутуга мөлтөх ту хайдах ту диэммин. Ол иһин Ото бас ити матрицаны көрдөххө тэппиэт барыта баар дии. Онотон ити эр дьон эрдэ бараллара туохтуулар эми арааны туохтан тахсан кэлиэн иһин буллаа дии. Хайда бараллара хэриигэ ду дьалхааҥҥа ду тас дьайыы ду быһаарыныы ду диэбит курдук дии. Хоро мин эмиэ ити өбүгэ тематын үлэлиир хаалырбар туохтан хайыыр этим били. Оо, Анна, ынчаҕай. Эмиэ ити уолаттардаахпын, уолаттар улаханы турбаттар диэн. Эп тоҕо диэтэргэ би ийэбит өттүттэн туох булла ди. Эһэбит эрдэлэр, индиэбит уонна ол уон оҕоттон, түөрт уолтан алта кыыс уонна уолаттар эрдэ бараллар. Биир уол эрэ оҕолонон үспөйдүүр, кэргэн тахсан эмиэ эрдэ баран хаалар диэбит курдук дии. Ол уол ол эдьиийим, мамам убайа ол туга. Ол брат эмиэ эрдэ өлөр. Бастакы оҕото эмиэ эрдэ өлөр диэбит курдук. Оле уолаттар турбаттар диэн. Ону иһин бир киһи туох турбулаа дии. Ол гынан баран ити родовой системаны үөрэтэн киирэн баран эмиэттэн эппитим курдук үксэ эр киһи өттүттэн уол оҕо туга диэбит курдук. Сөп. Онто ити ити төрдүс диэтибит дии. Онто бэһис, алтыс, сэттис туохтара ити? Бэһис буоллаҕына үксэ били төһөнөн кытаана ханаалаахпытый. Ол ити холобура спортсменнар, чемпионнар им бааллар дии бу кытаана хана били сила воли курдук ити бэһис көлүөнэҕэ баар буолуон син. Онтон үксэ бэриллэр. Вот эти бу огранка диэн бар били. Биллээн огранкалыыбыт дии. Хас биирдии көлүөнэ барыта туһунан огранка биэрэр. Отол эмиэ ханатан ылахха биһиги бэйэбит талбыт удьуорбут буоларбыт да. Бэйэбит талбыт удьуорбут бэйэбит туохпутун көрдөрөн биэрэ булла дии. Ол кыахпытын күспүтүн туохха туһаныахпытын сөбүй диэн. Хаһан ханна оны хас сааспытыгар онтука бытарыллан кэлэри. Били төрүөхпүтүттэн барыта ограненная буолбаппыта һыйа баайы. Ол иһин ити последние штрихи кэлиҥҥи күүһүрдэн биэриити өбүгэлэргэ кэллэхпитинэ. Уонна хайдах бэһилэххэ олордоллоро диэбит курдук дьэ. Хайда бэһилэххэ олордоллоро ити эмиэ бэйэтэ туох туох оҕус көлүөнэлэр диэххэ. Ити бэһис көлүөнэ эппитим курдук төһө хорсуннаахпыт, төһө кытаанах санаалаахпытын эбэтэр наоборот куттаспыт, мөлтөх майгылаахпыт дуу, бартыта саһан баран ыһытабыт дуу, хаҥ олоххо киирэн испэппит дуу диэн итиннэ эмиэ ити бэһис көлүөнэ кытта хитиммитин үчүт таттахпытына ити бэйэбит туора хаҥа уол үктэнэрбит эрин кутталбытын ааһар. Ол ити бэйэбит же матрицабытыр бааллар дии, страхи диэн. Ити же программалар бэйэбит же дин кармическое сознание матрицалар баар кэнэ өбүгэлэр тугар эмиэ көстөр буоллаҕына энтикэ битин күүһүрдэн биэрэллэр. Үлэндини били үс көрүҥ матрица бар дии. Сознание улаата урукку олохпутун кытта эбээстээх. Ону таһынан бу ааппыт матрицата уонна өбүгэлэри кытта туохпут Ол итини эбиһээт көрүөххүнэ, ол иһин ити бэһис көлүөнэ ол кутталларбытын наһаа чахчытык көрдөрөр. Хор биир дядя эмиэ туох били тойон буола сылдьан баран онно оччотоохпайты баран хаалар. Ол иһин былааҕы кытта эбээһэ туох курдук. Барытыттан куттанар хэрэхэчийэр курдук. Сөп. Онтуката ол бэйэтин же матрицатын родовойугар аҕатын өттүттэн баар. Аны кырдьык кэпсээбит аҕатын да өттүттэн тойон буола сылдьыбыттар. Ийэтин өттүттэн наоборот тойоттору былаастарын быһааһын диэбит курдук. Аха. революционер курдуктар. Сөп, ол иһин киниэхэ эмиэ ити барыта проигрывайса гынар, онуттан хайдах тугу гыныахтаан бартын көрөн сүбэлиир буоллахпыт дьэ. Аны ити хойутаан кэлэллэр дьэ. Дьигинэ эрдэ кэлбитэ буолар, ол буолар дьалхааныгар хүбэм атыннык бар этэ буолла дии. Блин, уже последствияны эрэ кытта хайдах туохтуурун дии хайыр буоллахпыт дьэ. Дьэ, биһиги бу номнуо хобуруспутун астыы оҕустубут уонна чэйдии-чэйдии кэпсээммитин, сэһэргэһиибитин диэхэди салҕыахайын. Онтон өссө туһулаан эттэхпитинэ, ол аата мин бастакы көлүөнэбин биир киһи. Иккис көлүөнэ мин ийэм уонна аҕам, ол аата икки киһи. Үһүс көлүөнэ мин эбээм уонна эһээм, ол аата Икки өттүттэн эбээлээх эһээм түөрт киһи. Ийэм өттүттэн түөрт киһи буолла. Төрдүс көлүөнэ хос эбээм, хос хос эбээлэрим, хос эһээлэрим икки өттүттэн аҕыс киһи буолар. Онтон бэһис көлүөнэм хос-хос эбээлэрим, эһээлэрим 16 киһи буолла диир. Аны дьэ алча бу алтыс көлүөнэбитигэр кэллэхпитинэ 32 киһигэ итиннэ туох информация бары баарый уонна биһиэхэ хайдах дьайарый ол? Ити били шаг назад диэби курдук бэһис көлүөнэ биһи төһө куттанабыт, хайдах олоххо сыһыаннаабыт эмиэ дии бу сыалларбытын орукпутун хайда ситиһэбит туу ситиспэппит туу Онтон алтыс көлүөнэ буоллаҕына духовность туһунан. Эп аны ити эмиэ эти бу көлүөнэлэр этэрбитигэр ити мээнэх көннөрү тыл буолбатах ити энергоинформационнай туох буолар. Энергоинформационное пространство хуруллуу курдук. Эп эйгэҕэ хуруллуу. Онтон биһи ылан туһанабыт ту туһаммаппыт ту баарын баар буллаа дии. Ол ити этэмин дибит төрөөтүбүт свободно куду буоллубут ол гынан баран бэйэбит ити митохондриябы бу ийэбит эбэбит хайдах биһиэхэ туох информация онтон биэрбитин ону эрэ ыла үөрэммэххэ сиһилии бэйэбит эмиэ хасыһан хостоон таһаарыахтаахпыт диэбит курдук ол хасыһыыбыт ол били кинилэр олохторун туһунан хорук баар буоллаҕына үчүгэй суох буоллаҕына биһи бэйэбитин ырытарга бэйэбит дьоҕурбутун ити эмиэ матрицаларынан тугунан суоттатан туох баар эбит диэн онно ити алтыс көлүөнэҕэ духовноска төһө талаһабытый төһө дьоҕурдаахпытый диэбит курдук холобура ити алтыс көлүөнэ биһиэхэ аҕаабыттар эбэтэр итинник иннигинэн дьарыгыраһа дьыбыччаннар отоһуттар этэ дуу эмиэ ойуттар этэ дуу эмчиттэр этэ дуу диэн ити эмиэ биһиэхэ туохтуур охсор онно көрдөрөр оно талаһар курдук буолуохпутун син ол гынан баран ити колдовство магия хараҥаны кытта үлэлээһин проклятие курдук батыһа сылдьар эмиэ хырса холобура ити алтыс көлүөнэҕэ биһиэхэ эмиэ ханнык эрэ өбүгэбит бу магиянан нөҥүө туһанан кэргэн да тахсыбыт буоллун магия нөҥүө хаччы тардыбыт да буоллун ити ол аата бу биһи билиҥҥи турукпут эмиэ ити магиянан туһаннахпытына эмиэ алта көлүөнэ иннибитигэр оҕолорбутугар ити хаччы да туох да кэлбэт гына быһа кээһэбит Ол аата холобура биһиэхэ билигин хаччы кэлбэт түгэнэ биһини магиянан тугунан обращайся гынан хайата ол ата эми хатылааһын курдук буолар. Эбэтэр бу эппит-симмит ыалдьар буоллаҕына балыыһаҕа барбахханна киһилии өйбүтүн санаабытын саалаабакка туохтан ыарыйдыбытын ырыппаххабыт эмиэ көннөрү ити хаанната эбэтэр тугу эрэ ким эрэ бу хараҥаны кытта үлэлэһэн эппитин эрэ эмтээн таһаардын диэн оҥоттордохпутуна ити эмиэ ол аата биһи алта көлүөнэ иннигэр эмиэ бу доруобай киһи төрөөбөтүн кытта быһа отон кээһэбит ити жертвоприношение курдук диэн эмиэ хороҕор дьоннор ханыылар ити кредит ылааһын курдук бүгүн ылабыт бүгүн доруобайбыт онто иһин биир төлөһөр кэм кэлэр диэбит курдук Ол иһин холобура бу бүгүҥҥү күннээххэ ыалдьар түгэннээх буоллахпытына эбэтэр туохпут эрэ тиийбэт эбэтэр бу һырдык таҥараҕа эбэтэр һырдыкка талаһарбытыгар туора наар мэһэйдиир туора моһуохтар көстөр буоллахтарына ити эмиэ итини эргитэн көрдөхпүтүнэ ити программа эбэһээт баар буолар. Сөп. Аны буоллаҕына этэппитин курдук матрицаҕа эмиэ өйдөөн көрдөххө, ханнык көлүөнэҕэ бу ити эппиэттэр программалар бары көлүөнэттэн тутулуктаахтар. Олор хэттис көлүөнэҕэ атын программалар туруохтарын син ити хүрбэкки араас программаттан дии. Төрдүс көлүөнэ атын программалар, иккис көлүөнэ атын программалар диэбит курдук. Онно ити бу алтыс көлүөнэ бу эгрегорга киирбит иин туохтар ити туһунан. Холобура ити кэпсииллэр дии Түүлбэр бу эбээм или ким эрэ кэлэн тугу эрэ күүһүнэн туттарда, бу дьоҕуру эн оҥор, ону эттэттим ол кэнниттэн эттэтии бөҕөтө аһастым диэбит курдук дии. Холобура ити эгрегорга подключенная өбүгэлэрдээх буоллахпытына инник буолар. Ол иһин ити быһаарабыт ити. Эмчит хайдах буоллулар эмчит диэн эбиһээт ону көрүөхпүтүн наада. Дьиннээх айылҕаттан бэриллибит дьоҕура дуу, төрүөҕүттэн бу илиитэ гипнозтаах, илиитэ итии туохтаах маны тутта даҕаны киһини эмтиир дьоҕурдаах дуу диэн, эбэтэр ыалдьан или тугу эрэ өтөрө стресстээн баран ити дьоҕур киирбит дуу диэн. Эбэтэр ити эттэттим, түүнү быһа бу абааһылар кэлэн үөрэтэ-үөрэтэ тохтаатылар диэн ити эгреальная подключка дэнэр. Вот били нууччалыы таха экологи төһө маннык экологично үлэлиирэ онтон көстөр буолаа диэн. Экологичная хоох этинне ханнык ити хараҥа күүстэргэ биир эмэ өбүгэ бу ким эрэ обращайся гыммыт буолла уже ити хуруллан бэчээк курдук хаалан хаала оччонон биһи ыарахханнары көрсөбүт. Хэп ана оччонон элбэх онно киһи баар буоллаҕына холор ити дэлби транска киирэ-киирэ ити ол иһин билигин астралга күүлэйдиибит дэлби транска киирэбит дэлби ити астральный планна күүлэйдииллэр ити эмиэ охсуулаах буолар кэлин көлөр көлүөнэлэргэ ол өйдөрө баайыллыбыт оҕолор да кэлиэхтэрэ ити эмиэ аутистар шизофрениктар араана ити наследственный ыарыылар эмиэ ити барыта баайыы Кэнники көлүөнэлэр баайаннар ол иһин бу хилистэрэ кыайан тардыллаары да гыннаҕына итиннэ били нучча тупик курдук ящик Пандора арылла турар ол иһин сорох дьоҥҥо били өбүгэни кытта дириҥ хаһан үлэлэмиэххэ наада диэбит ол гынан баран бу инники көлүөнэлэргэ рас буолар гына инники хараҥаны кытта үлэлиир тохторго обращайся гыммаппаҕайта. Хин бирити ассанизатор курдук били аһыы олорон кэпсээн тэххэ да буоллар тыты сааҕытыттаха саахсыттаах өр хайдах да хунна хааспат курдук болар буоллаа дии хоннук курдук ол иһин ити хараҥа туу кытта үлэлиир эбиһээт хас эмэ көлүөнэ быһыт ааспат диэбит курдук энергоинформационное пространство уруллан турар Отунна олох түһүн сокуоннарын кэһии буолар эбиһээтинэ кэһии Ол иһин итиннэ кии болҕомтолоох буолуохтаах, күлүөлэх буолбатах бу эти эти байса байса. Онно ити холобура ити алтыс көлүөнэҕэ инник ойууннардаах, удаҕаннардаах эбэтэр ити хараҥаны кытта туора атыҥҥа эгрегорга холбонон эмтиир эмчиттэриин баар буоллахтарына ол дьоннор эми өйдөрө баайыллыбыт курдук буолар. Бу киһи кэпсии олордоҕуна бу биир предложениеҕа биир туохха уон тыл баар, биир этиигэ уон тыл баарыттан үһүн эрэ истэллэр. Ол аата контекстан вырванный туох курдук аҥаарын эрэ өйдөөн хаалаллар. Я про Фому, ты про Ерему диэбит курдук. Ол иһин тыал сорох тылы көтүтэн кэспитин курдук. Кэпсэтэ туран кычык өйдөөбөтүн да хоо бэйт эпитин этэ олорор. Ол өйдөрө баайыллыбыт дьоннор. Ол иһин сороҕор ити биир этэ олордоххо атын утуйалоно киһи аһынар эрэ оннук дьону хайдах даҕаны бу эҥкиниэхэ сүбэлээҥҥин туу да тиэрдибэххин ол иһин онно оннук били нууччалыы узкое мировоззрение это мировосприятие курдук буолла дии онтуктара бээлэр эрэ үлэннэннэхтэрин эрэ арыллар Это барыта маннык улаата кыраан Болҕомтолоох буолуу элбэх билиигэ киириэх наада холобура ити. Ойун кэҥэтиэхтэрин наада билиини. Эбиһээт кэҥэтэр гына хотя бы даже позволить себе намерение оҥостохторуна. Ити наар этэҕин сорунуу сорунуу диэн хаамай биһиэхэ тутаах уонна суолталаах буолар. Аны ити холобура ити төрөппүттэр эрэ тохтор буолбатах ити алтыс көлүөнэттэн бара турар сор да диэххэ ити сор дьайыы ыарахан дьайыы Ол иһин холобура билиҥҥи тоҕо билиҥҥи оҕолор наһаа элбэх этэ сатаан хаҥарбаттар хойут саҥараллар. Сатаан хаҥарбат диэн сороҕор хаҥарыан баҕарбат оҕолор бааллар. Сорохтор дьиҥнээх хаҥара сатыыллар пыль-паль били кэлэҕэйдииллэр тохтул сатаан хаҥар ити алтыс көлүөнэҕэ проблема баарын онно көрдөрөр. Интэриэһинэйдии чаҕына. Онтон ол Барта хуруллан хаалар. Биһаны бу билигин туора түҥ-таҥ оҥоруохпахай ол иһин биһи бу эфирдыгы тахсыахпыт иннинэ хас эмэ сыл кэтэнэн чинчийэн бу эппиппит биһи мээнээх ким эрэ куолулаары этэбит буолбатах бу барта логически сааһыланан турар. Ол иһин утаралыһыаххыт иннинэ баһалыста хос-хос истин онно эмиэ уруһуйдаан кэтээн көрүн Дии. Оннук. Оннотон ити биһиги наар ыар хоҕус түгэннэри көрөбүт дии. Хороҕо булааттан төттөрүтүн алгыс курдук били кыдьык сырдыгынан олорбут буоллахтарына олох дурда-хахха курдук удьуордаа дьоно бааллар дии. Уонна олох хэттис да көлүөнэ буолбакка уонтан тахха көлүөнэ дылы хоруулан сылдьа билэллэр дии оннук. Оннук информация баар Ону ити холобура эмиэ туох били писанияҕа бар Матфей тугар быһылаҕа. Благословение Матвея быһылааҕа. Светило тело окаҕа баар диэн харахха. Ол аата биһи һырдыкка төһөнөн талаап ол харахха диэн ол мээнэ харахпыт сырдыгар буолбута хайдах олоҕу көрөрбүттэн. Ол эти мировоззрение туга эмиэ барта ити ол аата биһи олоҕу көрөрбүт бу бревно в глазу дуу кыра сыыс дуу улахан сыыс баара дуу бу пеленалаах дуу глаукома бу туохпут эмиэ ити алтыс көлүөнэттэн бэриллибит буолуон син. Түргэ харахпыт түргэн буллар дуу көрөбүт дуу көрбөппүт дуу дип ол иһин ити эмиэ көрбүөччү эҥин диэн тыллар ити ити дьалхаан алтыс көлүөнэ дьалхаана. Оттон кыдьык били бэйэбит да ийэлэрбит хайаатахтарына онно мин бэйэм удьуорум өттүнэн дии тиэр кыдьык харах мөлтөөһүнэ уонна бу ыарыыта баар ээ биэхэник көстөр улаата итинтэн кэлэр да алтыс көлүөнэ. Аха холобура көрөр онно ити бу биһи ийэлэрбит хаҕана Советский Союз саҕана дии мин санаабар ити былаас ити шаманизмы тугу буойан биһи төрөппүттэрбит тэһэ барбыттара таҥхалыахтарын эбэтэр хартылыахтарын эпэтэ дии ол иһин кээм биһи кэлин кэлэр көлүөнэлэргэ кармаларын ыраһырдыбыт дии саныыбын Советский былаас Ону ити таҥхалааһын оннооҕор Владимир Алексеевич Кондаков эмиэ утарар дии. Олох таҥхалааман диэн аттыыр. Таҥхаҕа хараҥалары эрэ кытта үлэлэһэн. Ол иһин ити саха иһиргэр эмиэ блин эбиһээт хаҥа дьыл тохторгар таҥхалыы бараллар дьэ хаартылыы. Уопсайынан хаартынан эмиэ ити хараҥа туох дьайыыта. Күлүү-элэк курдук били оонньуу курдук хайыылар дьэ. Хаһан кэргэн тахсабын, хаһан хаччыланабын, хаһан тугу ити ыйытыылар аһарололоох били туохтар курдук. Дьиннээх ыалларын хоруктарын өйдөөн көрбөччөнөр. Эмиэ ити ыал хорук көрүүтэ эмиэ бэһис көлүөнэ. Бэһис көлүөнэ хабыллыыта дии. Төрдүс көлүөнэ хабыллыыта хаччыбыт тиийбэт улаата төрдүс көлүөнэлэрин кытта хитимнэрэ суох. Дибин. Олен хаччы Үһүс көлүөнэ тапталым тугум тиийбэт диэн эмиэ тугум эрэ тиийбэт. Үһүс көлүөнэни кытта хэбээн хуоҕун көрдөрөр. Дьону кытта кыайан уопсай булбап дьиэ иһигэр хатынан уже иккис көлүөн төрөппүттэрин кытта алтыһыыта суох. Итини барытын киһинник сиилии били дириҥник арыйан көрдөҕүнэ ити ситимнэрэ тардыллыбатах дьоннору көрдөрөр. Ол иһин ити этэҕин дии күүһүрдэр уонна бу Наһаа суолталаах билэр. Эбиһээт хитим хитим тардааҥҥа силис уонна үөһэтэҥҥэ тахсыахтаах. Аха. Аны ити ол иһин этэбин дии бу өбүгэлэри кытта үлэлээн силиспитин саһыл иликпитинэ хайдах да өбүгэни кытта үлэлээбэппит. Аха. Ол иһин ити силиһи саһылыахха наада. Оттон холобур ити алтыс көлүөнэн эттибит алтыс көлүөнэ эгрегордарын тохтор итиннэ подключкалар улахан ыһыталлар. Качестволары. Хэп онна ити туохтар араанай установкалар оҥоһуллан хаҕалыылар эмиэ алтыс көлүөнэ аһатар. Били приметалар били туохтар чааскыгар ложкалаах иһимэ чэйгин дии курдук иһин дии. Онно ити кэтээн көрөөһүннэр эмиэ били синоптиктар курдук өбүгэлэрбит эмиэ аха дьэ бу ньукуулун күнүгэр ардаатаҕына үчүгэй туох эрэ ити приметалар итинтэн олоҕуран хаҕалаан кэлэллэр. Ити куһаҕан буолбатах, ити эмиэ наблюдение кэтээн көрөөһүнтэн буоллаа дии. Тыһын биир барыта кэтээн көрөөһүнтэн буолар, ити учуонайдар үлэлэрэ барыта кэтээһинтэн тахсар. Буоллаҕа дии. Биир ньымата буолар наблюдение диэн. Эбиһээтинэ. Кэтээн көрбө наблюдайдама хуруйуу. Холоро дьон үксэ наблюдатель эбиһэт били эмиэ ас кэтэн турдахпын дии. Киһи кэтээн көрөн гынан баран эмиэ кэтээн туора киһи курдук буолбакка онно эмиэ оруоллаах буолуохтаах участник курдук. Ото били туох баар диэ рилс диэ курдук профессиональный истээччи буолбакка били информацияны иҥэринэр гына киһи биир бу профессиональный информацияны кытта үлэлии үөрэниэххэ наада. Холобура эмиэ би иһиттибит, истибэт диэн буолбатах, би исследуйдуубут, суоттуубут, көрөбүт, сурунабыт, ааҕабыт, алтыһабыт, кэпсэтэбит. Холобура мин тугу түһээн турбуппун кэпсии олорор буотах буоллахпыт дии. Холобура көрөбүт, чинчэбит, аһаа, хөпсүһүү баар дуо? Хэп итиннэ ити биир эрэ түгэҥҥэ буолбатах, хас да түгэҥҥэ тэҥҥэ тохтук арыллар. Совпадение курдук Эмиэ совпадениеттан турар. Любой научный туох эмиэ биир эрэ опыттан тахсыбат. Хас эмэ эксперимент эксперимент бөҕө ыытыллар хас эмэ киһинэн ди хас крыса өлбүтэ диэбиккэ дылы то медицина айтарыгар ди тискөлүөнэ диэн начало начал диэбит курдук били ДНК-быт туга информация дьэ элбэх онтон хуруллантар улахан фильтр онноһотор бу холобура бу маннык ылан көрдөххө бу парочка. Эн кэргиҥинэн биир оҕон ханна эрэ параллельно биир парочка эмиэ оҕолонор, ханна эрэ атын парочка эмиэ оҕолонор. Онно ити илэр хаһан эрэ холбоһоннор халҕыы бу хэттэ көлүөнэнэн биир киһи таххан кэлиэ диэбит курдук биир киһи тахсарыгар элбэх да элбэх киһи түмсэн үлэлиир курдук аха олох алгыырга ол иһин итиннэ элбэх па информация тыырылла тыырылла ол эбэтэр холобура хэттис көлүөнэ биһикэни бите 200 эбэтэр 205 сыл анараа өттүгэр төрүү сылдьыбыт дьоннор буоллаҕына ол аата биһи билигин бу оҕолорбут эмиэ 200 сыл иннигэр иннигэр аха хаһан эрэ кимнээх эрэ маннык алтыһа тугу эрэ кэпсэтэ олоруохтара диэн эмиэ биһи оруолбутун эппиэтинэстээхпит билигин онно манна биһи хайда буйдаах алтыс көлүөнэ буола олорор буолуохпут кимиэхэ эрэ дии аха ол иһин духовноска биһи талаһарбыт кинилэр бу кэлэр көлүөнэлэрбит уолларын ыраастыы этэ дии ото ол ону оччо билин ыраастыырбытыгар бастаан этэҕин дии силиспитин бөҕөргүтүөхпүтүн наада дии ону хайдах бу Бастатан туран, уонна били холобура бу алтыс көлүөнэн туһунан кэстэн киирэн бардахха, этэбин дии светило тело око диэн. Хара олох көрүүбүтүн, олох чээнэйдик көрө үөрэниэхпитин наада. Тугу эрэ сөбүлээбэт буоллахпытына, ол аата сыыһа диэн буолбатах. Аха. Тугу эрэ сөбүлээбэппит, ол аата тугу эрэ иһитэ истиэхпитин баҕарбаппыт диэн. Аха, биһи барытын эбиһээт сөбүлүөхтээхпит эрэ диэн буолбатах, биллэн турар. Ол гынан баран, наһаа сөбүлээбэппит маннык олох испититтэн кыйахаланар буоллахпытына, ол аата ону наоборот түктэри истиэхтээхпит, истэ сатыахтаахпыт. Хөп онно бэйэбит бэйэбитин кытта чиэһинэй буолуохтаахпыт, ылыныахпын баҕарбаппын дуу, чахчы хөпсүспэппин дуу. Онно наһаа хөпсүспэт, били төһөнөн мировоззрение кэҥиир, расширение сознания, биһи туохха да утарыласпат буолабыт. Ол иһин бие дьоннор били нууччалыы тылы кубутаҕа туох эрэ дии диэн били туора баай саатаатахтар биһи ону ылынабыт эрэ тоҕо диэтэргэ хас киһи бар оччо мнение бар диэбит курдук дии. Ол гынан баран хин биир биһи оттон бэйэбит тугу билэрбитин, көрөрбүтүн, хайдах көрөрбүтүн тугу да киэргэтэ тупсара сатаабакка дьоҥҥо тиэрдэргэ уже созрели диэбит курдук кэмэ кэллэ. Ол иһин оттон итини хайдах киһи ситими сааһылыан өбүй диэн били биһи иллэрээ ыһыл ити өбүгэни кытта эмиэ тухтаан курс ыйын ыыппыппыт ол гынан баран үөрэххэ били эмискэ били элбэх баҕайы информацияны билиини дьоҥ окутан кээһэн дьон махпаран хаалта диэн элбэх баай били наар сиилии били бастыкыттан үөрэнэр кыргыттар наар бартыыр сылдьаллар дии олор этиилэринэн ити эмискэ родовой системаҕа родовой темаҕа дьону киллэрдэххэ ыараххан диэн бэлэмнээн баран бэлэмнээн бэйэлэрин билбиттэрин кэннэ биирдэ диэн һэ буну мин били оччолорго бастаан хуу хаҕалаатынар хантан да хаҕалаатынар хантан киириэхтэрин баҕараллар саҕалыахтаахтар диэн ол гынан баран өйдөөтүм били ситимнэрин тардыллыбакка эрэ сылдьыбыт дьоннор хорохтор кэлбиттэр ол сүүс киһиттэн чэ хүрбэтэ бэлэмэ суох этэ дии хүрбэтэ эрэ аҕуона кэм бэлэм этэ тоҕо диэтэргэ ол аҕуонтан тёрдана хырыа үөрэнэр дьоннор хос-хос үөрэнэр дьоннор буоллаа дии ол иһин билигин ситим тардарга сиһилии ити урукку курстан ити теоретическай базаны иһин билбиэриэххэ наада. Оннук итиннэ наһаа элбэх ол дириҥник аны били наһаа үчүгэй презентациялаан оҥорбут этин дьэ. Били ол онно наһаа элбэх комментарий кэлбит этэ Ол дьоннор сөхпүттэр этэ. Наһаа этэ дии. Наһаа саҥа информацияны хаттахтаах курдук киһи өйө санаата. Хорохтор була били нучалы таха шоке диэбит курдук дии. Дии. Ол ити бу билиҥҥи бииригэ ити быһаардым дии көлүөнэ аайы хайдах били хайдах буолбатах тугунан ситимнээхпитин итини кытта үлэлэнэргэ тус туһунан көлүөнэ аайы билин практика баар буолар. Аха. Практика дириҥник алтыһан онно онно манна үҥэ били туохтуугун сылдьыбакка чахчы бэйэбитин кытта үлэлэнии ханна да суох практика авторскай полностью авторскай буолана это бириэмэтэ кэлэн турар дии биһиги Еленалыын элбэх комментарий да тутабыт дьоннор личка да суруйаллар историяларын кытта үллэстэллэр. Бу өбүгэ иһитимэ тоҕо бу туһунан кэпсэтэн бардыбытый тоҕо диэтэргэ эмиэ бу көрөөччүлэрбититтэн кэлэр булаа дии. Онон ити дьону элбэх үгүс киһини долгутар, толкуйдатар тиэмэ диэххэ наада. Онно уһулуччу суолталаах диэххэ дии. Бэһэт. Тоҕо диэтэргэ ити холобура интернет ыйын арыйан ырытан көтө бары бэһбэлэрин үтүктүһэ-үтүктүһэ сыыһа буоллун сөп буоллун хатылыы дьыллар. Бэһбэлэрин үтүктүһэллэр олохо. Ону дьиҥ Сиилии иһигэр киирэн ырытар киһи олох. хуох курдук. Ото мин көрө иликпин. Ото мин мин эрэ үчүгэй билэбин диэн буолбатах. Ол гынан баран хин бир логически сааһылаатахха быһаарар киһи баара буолуо. Ол гынан баран пока мин көрө иликпин. Оччо билигин чуолаан уонна ити ааспыт кэмиэтэн аһабыппыт ааспыт эфирбытыгар дьон өскөтүн көрөөччүлэрбит көрө илик буоллаххытына ити өбүгэҕэ иэспит диэн аттаах ити эфирбит ону көрөөрүҥ отиннэ эмиэ шөбаатык кэпсэтии таххыбыта онно ханатан ааспыппыт бу хайын чуолаан сайын саамай айылҕабыт диэбит курдук чэчирии бу сайда үүнэ турдаҕына тэҥҥэ итиннэ бу силис силиһи кырдьык күүһүрдэргэ олох тоҕоостоох, сатабыллаах, сөптөөх кэм кэлэ турар диэн. Оннуктан биһиги көрөөччүлэрбититтэн эмиэ туох ыйыталлар консультациялыыгыт дуу, үөрэх ыытаҕыт дуу диэн дии. Ону бу ааспыкка комментарийга эмиэ этэн аһарбыппыт. Бу билиҥ, билиҥҥи бу эфирбытыгар ол туһунан барытын сырдатан сиһилии кэпсиэхпит диэммит сөп. Ол иһин буттан Еленалыын биһиги толкуйдаан бараммыт, хайда эрэ сымнаҕастык, били нууччалыы эттэххэ экологично киирэр гына дии. Бу информацияҕа, бу кырдьык тиэмэҕэ дириҥник киирэр гына, ити силиһи бөҕөргөтөр гына диэтибит дии. Итиннэ туспа манна Хүрбэ биир күннээх болор тоҕо диэтэргэ били бастакы иһин биир күн киһи өйдүөхтээх туох туһунан сааһыланар уонна били хаҥа нейронка да үөскүүр гына диэбит курдук дии бу тоҕо диэтэргэ бу өбүгэ туһунан бу мин хантан кэпсиир тугум үөрэҕим ханна да хатылам ханна да интернекка суох информация Улаата туоһулаан эттэххэ, бастакы муода бу биир нэдиэлэ устун кут бу сиргэ хайдах төрөөн кэлэрий бу нууччалыы эттэххэ родовой эгрегорынан диэбит курдук удьуорбут эгрегорынан хайдах талан бу ийэни, аҕаны хайдах талан үөскээн төрөөн кэлэрин туһунан Елена презентацияларына киһи презентациялаах былаана кырдьык ити этэрин курдук көрөрө-истэрэ, ылынара ол атын буолар. Билетон визуал, аудиал диэннэр бааллар дии. Ону таһынан хэтте көлүөн күнәйи биирди көлүөнүн кыттыллы буолуоҕа. Ити иккис модулбутугар, иккис нэдиэлэбитигэр хас биирдии хэттистэн хаҕаламмыт. Бу иккиспитигэр кэлиэхпит. Онтон хэтте күн түмүктээһин болар. Онна түмүктээһиҥҥэ эмиэ ханна туохха болҕомто уурар, онно туохтаналлыана. Тоҕо диэтэргэ кимиэхэ эрэ иккис көлүөнэттэн хаҥаттаан барыан наада буолу, кимиэхэ эрэ үһүс көлүөнэҕэ болҕомто, кимиэхэ эрэ бэһис, кимиэхэ эрэ алтыс диэн курдук дии. Уонна тиба ааспыкка кэпсэппиппитин курдук, били структура рода баар диэбиппитчэ. Ким ким көйгө буолар дуу, ким мааны оҕо буолар дуу диэбиппит. Уонна ханнык соруктардааҕын итиннэ эмиэ бэйэбит сүбэ, ама, рекомендация диэххэ дии. Олус үчүгэй, ини барытын сааһылаатыбыт, ити үөрэхпитин дии. Онтон бу эһиги итиннэ бу көрөөччүлэрбит дии истэ олороҕут, онон туох баар барыта кэмигэр кэлэр дии. Бу маны истэ олорор буолаххына, ол аата кэмэ кэлбит диэн буолар. Барытыгар киһи этэбит дии болҕомтолоох буола үөрэниэн наада. Онон бу туох кэлэр информация болҕомтойон кыдьык даҕаны миэхэ ити баар диэбит курдук. Холобура, онно туох диэн бар болҕомто таһынан бile мен нуччалыы диэм портал возможности дии возможность ыһырыайырыллыбат олен бу иһиттибит олаата миэхэ наада мин бу манна чахчы баҕарабын эбэтэр мин манна барабын диэн буолуохтаах тоҕо диэтэргэ кэлин иҥин диэн уура хайыыртахпытына били ити оҥо кэмигэр оҥорботохтохтор бу черный дыра үөскэтэр. Ол иһин бар тутатына кэмигэр оҥорон иһиэхтээхпит. Хеп тем более ким эрэ көмөлөһөр буоллаҕына. Хеп бэйэбит оҥоробут ыарахан буолабы ким эрэ көмөлөһөн ыйан кэрдэн илдьэн биэрэ буоллаҕына ону тутуһан биһи холобура поеһынан айаннаар гыннахпытына поеһы бэйэбит ыыппаппыт буоллаҕа дии. Эбиһээт ким эрэ ыытар киһилээх бу марш бу хылы тэрилтэ илдьэр поеһынан ханна эрэ Москва Владивосток или ханна эрэ айаннаан тиийэр буоллахпыт ким эрэ көмөтүнэн туһанан. Ол иһин холобура күндүстээччилэр бу иһи бу биэриини истэлэр буоллаххытына чахчы бу иһи ханаллаах биэрии тахсыбыт буолуохтаах диэн. Итини эмиэ өйдүөхтээхпит. Хаһан да киһи олоҕор киһиэхэ наада туох туһа туох кэлбэт ким биир. Холобура ити эмчиттэри да кытта билсээһин, көрсөөһөөһүн эмиэ алтыһыы курдук эмиэ киһи талар гына. Мин билигин бу этиэрэ талабын ду, куту талабын ду диэн. Бу кэлин туох эрэ туохтаах буолар ду, последствиялаах ду, содуллаах буолар ду, миэхэ эрэ үчүгэй дуу, мин кэнибиттэн кэлэр дьоҥҥо үчүгэй буолуо ду, суох ду диэн. Киэҥник көрөр гына. Киэҥник көрөр гына. Тоҕо диэтэргэ, ата дьэ оҕом хуох кэргэним хуох оҕотох бэйэм дьэ бу кырыллыы кыынан эрэн эрэбин диэн буолбакка иһин биир эргиллэн кэллэхпитинэ эмиэ хитиннэ же тохтохпутун син. Биир көрүҥэ бэйэбит хатылыыбыт, иккис көрүҥэ биһи кэннибититтэн кэлэр көлүөнэлэр эмиэ биһи алҕастарбытын алҕастарбытыттан эмиэ иҥнэн охто сылдьар буолуохтарын син. Ол аата как спотыкаться свои же ноги диэбит курдук. Сөп? Онон кырдьык ити сорунуубут, онно туохпут барыта дьоһуннаах буолуохтаах. Оннуттан ити Елена эппитин курдук кыаҕы көтүппэккэ ити туха быыһык кэми дии тутуһан киирэн хаалыахха наада. Онон ити ити үөрэх туһунан сиһилии хоро дьон үксүн билбэттэр эбит сөп. Бу видеону көрө олордоххутуна аллара манна аата баар дии. Ол онно еще диэн туох баар. Ону баттаатахха биһи итиннэ нууччалыы таха описаниета баар. Видеобыт, эфирбит ол аата быһаарыыта, быһаарыы сурук баар. Ол хас эфирбит аайы биһине быһаарыы сурук инне эбиһээ киллэрэбит дии. Ону бу эфирбит, чуолаан бу эфир ити үөрэхпит туһунан сиһилии итиннэ информация барыта барытын угуохпут. Сөп, онно ити туох диэн быһаарыыбыт баар ким эрэ ыйытыа. Холобур, кэргэннииллэр. Кэргэннииллэр туһунан атлаһыахтарын наада буолуо. Ити курсу тоҕо диэтэргэ дьахтар бэйэтин урдуһун кытта үлэлиир, эр киһи бэйэтин урдуһун кытта. Биир төлөбүр биир эрэ урдуска көмөлөһөр буолар. Сөп, итини удьуорга ону эмиэ өйдүөххэ наада. Сөп, били биир тугунан икки тугу кыайан тохтонуллубат, тус туһунан буолуон наада. Дии. Уонна өссө маннык биир ыйытыы киирэн үһү. Холобур, тоҕо чуолаан ол эһиэхэ барыахпытын атын эмиэ удьуору кытта элбэх билин аныгы кэмҥэ оттон үлэлэһэр дьоннор элбэхтэр. Онтон чуолаан тоҕо бу Лилянаҕа дуу, Лидияҕа дуу тоҕо кэлэн үөрэниэхпитий диэн эмиэ ыйытыы баар буолуон сөп. Биһиэхэ эрэ кэлин диэн буолбатах. Ол гынан баран биһиги истибитчэн улаата биһигитин кытта энергоинформационный ситиммит биир оҕус буолуон син. Билэми информационная сетка диибин дии. Холобура атын дьоҥҥо талаһар буолахтарына атын ирдэбил баар буолуон син. Киһи киһиэхэ специалист айы бараргар ирдэбил атын атын буолар. Ким эрэ бу чахчы этигэр сиинигэр болҕомто уура сылдьар буоллаҕына биһи эти сиин эмтээбэппит. Эп тоҕо диэтэргэ биһи үрдүк туох куппут уонна бу өбүгэни да кытта ситиһэн биһи халҕыы тахсарга диэбит курдук дии. Ол иһин эмтэтиэн баҕарааччылар эмчиттэргэ бараллар. Билиини мээнэх билэ үлэлэниэхтэрин баҕарбаттар. Биһиэхэ чуолаан үөрэнэрэ буолбакка өссө үлэлэнэ кэлиэн баҕалаах дьоннор. Бэйэлэрэ үлэлэнэ кэтэспэттэр бу Елена Кондакова эбэтэр Лидия Баишева биһиэнним турбата ыраастаан оҥорон биэриэ. Тугу эрэ кимниин эрэ алтыһыа бу өбүгэлэр быытын кытта кэпсэтэн бартын оҥорон биэриэ оннук буолбатах. Сөп. Биһи көмөлөһөбүт бу күлүүс тыллары билиини өйгүтүн сааһылыырга олоҕу көрөргүтүн кэҥэтэргэ көмөлөһөбүт. Ол гынан үлэни бэйэҕит ыытаҕыт. Үлэни биһиэхэ кэлэр буоллаххытына хынньана кэлэҕит буолбатах. Үлэлэнэ кэлэргитин билиэхтээххит. Ол гынан баран ол үлэ эбиһээт Бэйэтэ бэйэтэ туохтаах нууччалыы эттэхэ пулот пулоттаах уонна бэйэҕэ тэрэр буолбатах кэлэр көлүөнэлэргэ көмөлөһөр үлэ буолар көмөлөһөр туһалаах онно то бэйэҕиттэ көрүөххүт киһи мээнэх бу харах сырдыыр харах кэҥиир диэбит курдук мээнэх тыллар буолбатах үөрэнэ кэлэр манна олорор дьоннор хараҕым ырдаабыт курдук диэн наконец-то бу олоҕу баара баарынан көрөр буоллум диэн били наар урутуохтарын куттана харахтарын арыйан маннык төбөлөрүн көнөтү тутуохтарын куттана садьыучаннар дьэ бу күлэр буолаллар үөрэр буолаллар бу кимиэхэ да өһөргөмөхө хомойбокко дьон диэки көрөр кыбыстыбакка толлубакка аһаҕастык кэпсэтэр баара баарынан сылдьар буола үөрэнэллэр ол иһин ити барыта үлэ түмүгэ ол биһи үөрэхпит иһиттииттэн ону буолан хаалаҕыт диэн буолбатах билии барыта иҥэр гына киһи үлэлэниэхтээх оннуттан биһиги үөрэнээччилэртэн биирдии сатыыбыт хотя бы аҕыйах киһиэхэ чугас дьоҥҥутугар да кэпсиигит диэн ол гынан баран киэҥ эйгэҕэ тахсан кэпсиир ити эмиэ киһи улааппытын туһунан көрүҥэ улаатан иһэхтэн эмиэ удьуоругар эмиэ оттон киһи барыта хаҥара кэлэр буолбатах биллэн турар ким эрэ кыра эйгэҕэ кэпсиир ким эрэ киэҥ эйгэҕэ тахсар диэбит курдук дии ол гынан баран ким эрэ чахчытын бу бу хаччыра оҥостоору диэн буолбатах чахчы бу кэмэ кэллэ сиппит билии диэн тарҕатар киһи эмиэ баар сорохтор ситэлиги тарҕатыахтарын син хибилигин хаччы наада диэн. Эп ол иһин ити ураты туһунан доктор. Ол иһин биһиэхэ кэлэр буоллаххытына олох чахчы үлэлэнэ бүтэрэ диэбит курдук. Эп айланар. Ол иһин ити мин билигин консультацияны күүскэ ылаһатаабаппын. Үөрэнэр эрэ дьон ылаһатыбын. Тоҕо титэргэ оннук дьоннор миин өйдүүр буолаллар. Консультация кэмигэр ити тиэрдиэхпин баарарбын кыайан элбэҕи тиэрдибэппин. Эбэтэр били төрөппүттэр оҕобун эрэ көрүн диэбит курдук. Миэхэ наада оҕобун көрүн. Көрөбүт төрөппүккэ наада бастакы уочарат диэбит курдук. Ол иһин инниктэр эмиэ ылбат буолаатыбын. Ото ти курспут үөрэхпит буоллаҕына, этэбит ти үс нэдиэлээх ол иһин наһаа оттон били биһиги матрицаны ааҕар им буолбатах буоллаа дии. Өннөк бэйэлэрин кытта үлэлэнэ бу өбүгэ ситимин туһунан кэпсээн уонна да практикалар. Бу көлүөнэни бу ситим тардар гына. Хас биирдии киһи тини хатыыр кыахтаах истэр эрэ. Үксэ биһи энергоинформационное пространствоны кытта үлэлиибит. Бу абааһылары тохтары бу хараһыт дьара өбүгэлэр кытта үлэлээбит. Ол гынан баран ити үлэ ити харбыттарга эмиэ туһалаах. Били эми эппитим дьаасыкка биһи бу харбыт өбүгэлэр билин быыр тухпу буолбатах. Ол кэм ааспыта. Билигин биһи төһөнөн бэйэбит сайдабыт, төһөнөн силиспитин бу бу өрүс устан кэлэр тугун ыраастааһын ханна эрэ бүөлүнэн турарын арыйабыт он бэйэбит сайдар тохтоохпутун кэннибититтэн батыһаллар. Харбыт өбүгэлэр билигин кэннибититтэн батыһан сайдарга бараллар, сырдыкка талаһаллар. Ол свет в конце тоннеля дииллэрэ ити ити свет в конце тоннеля утуйа сылдьар дьоҥҥо көстөр. Харахтара кэҥээбит дьоннор уже барытын сырдыккына көрөллөр. Аха, инсайтын буолбатах. Аха. Номнуо дириҥник көрөр Номнуо олаата бу холобура биһиги бу олоххо таҥараны кытта алтыһыыбыт бу сырдыкка барар диэбит курдук чи ханна эрэ ол свет концертаны эле батыһа хырса ханна эрэ көрдүү сатыыр курдук буолбатах маяк курдук буолбатах алтыһыы бу олоххо барыахтаах ол иһит эмиэ писанияҕа баар дии бу тыыннаах эрдэххитинэ таҥараны билбэтэх буоллаххытына анараа дойдуга эмиэ билбэххит дии ол иһит эмиэ бэйэтэ привычка курдук буолуохтаах То олен би өйү ханааны кытта үлэлии буолахпыт дии ото өлөн бара ол өйбүтүн ханаабытын эрэ кытта барар буолахпыт дии бу манна сирдээҕи тоххунун тугу тэдьибэппит Ол иһин ити холобура эмиэ били мэккиһэллэр дии бу саха итэҕэлин утары саха итэҕэлин утары барбаппыт саха итэҕэлэ үһүс эрэ туохха дылы барар халҕыы хайда туруохтаахпыт киэҥник көрө Сөп биһи кими да утарбаппыт ол саха эрэ итэҕэлэ буолбатах атын норуоттар эмиэ үс туохха тритыга эрэ дылы астралга эрэ дылы көрө сылдьыбыт буоллахтарына билигин номнуо хор үксэ кэҥээн баһыдьыллар биһи ити тутуһа сатыһыдьабыт ол иһин итинтэн тахсар кэм кэллэ тахсыахтаахпыт күндү көрөөччүлэр күндү биир дойдулаахтарбыт биһи кими да холуннараары кими эрэ баттаары туора куһаҕан үчүгэй диэн арааран буолбатах сайдыыга тэҥҥэ барыахха диэн. Сөп онно ити эмиэ холобура ити эмчиттэри куһаҕан диэтин ким эрэ куһаҕан диэбэппин баары баарынан этэбит. Туох хайдах үлэлиирин. Хэп итин ити киһи куһаҕаны гынар үчүгэй гынар диэн отой араарбаппыт. Просто блин толкуйдаан көрдөххө ити итинник үлэлиир. Онно бэйэҕит эмиэ толкуйданаҥҥыт талыаххытын сөп. Салҕыы бэйэҕит толкуйдаан. Салҕыы бэйэҕит боруобалаан диибин дии. Барымаан олох кэлимэн диэбэппит боруобалаан. Кэтэнэн көрүн, туох хайдаҕай, ким тугу хаҥарарын көрүн, куттаммакка эрэ. Ан ити отуннар таһымнарынан хайылбылаан. Бу бу таһымтан үлэлииллэр. Кинилэр була бу таһымтан холобур бэйэбит улуу убайдарбыт, ити ойууттар, тохтор, хорохтор төрдүскэ да бааллар, ментальный да былааҥҥа бааллар диэн кэпсиигин диэ. Улаата улаата хадда эрэ туох да буотах булаа диэ. Куһаҕан диэн буолбатах буоллаҕа дии. Олох ити куһаҕан, оны итиннэ барыман диэн хаан дэппэппин дии. Бэйэ толкуйдаан боруобалаан талын диэн дии. Ол ити холобура өһүргэнэр дьоннор эми хит эстибэтэх дьоннор ити алтыс көлүнэттэн хилистэр хите тардыллыбакка баай өйдөрө баайыллыбыт диэн курдук. Ол иһин уон тылтан үһүн эрэстэн хаалаллар уонна быһаарыныы оҥороллор диэн курдук. Ол это өйбүтүн санаабытын сайыннара кэҥэтэ диэххэ дии сааһылана онон дьиҥ күүһү бу удьуорбутугар дьиҥ күүһү олох киллэрэр гына диэбит курдук чи биһигинниин буолуоххут диэммит оттон эрэнэбит уонна күүтэбит диэххэ бу туохпутугар иккистээн хатылыыбын ити описанияҕа ол аата быһаарыыга киирэҥҥит бу үөрэх туһунан көрөөрүҥ. Онуттан ааспыкка эмиэ ити туох описание хааларбыт Көрөрү описание. Ити туохха практикаҕа кэлин диин аҕыйахтыы киһини ылабыт ол иһин тутатына хуртара хыната удумур. Хыната олус удумур. Оннуттан бу өссө туох диэн туохха киллэриэхпит өссө ссылка манна группа WhatsApp бөлөх. тэрийбиппит ааспыкка. Ону дьон били эмиэ баттыыр эрэ киһи өйдөөн көрбүт быһыылаах. Ону билин күндү көрөөччүлэрбитигэр туоһулаан этэбит. Өссө итиннэ биһиги эбии ссылка WhatsApp бөлөххө киһи һэм биир сахалар биһи WhatsApp-ы сөбүлүүбүт. Онон били алтыһарга өссө чугастык биһи алтыһыахпытын, дьоммутун сэргэбитин кытта билсиэхпитин баҕарабыт, онно киирэргитигэр эмиэ ыҥырабыт. Онно дьон муста түстэҕинэ билиилэринэн эмиэ үллэстиэхпит дии. Билигин бу мунньах ыйытыыларга эппиэттээһин, хоруйдааһын онно буолуоҕа. Дии. Онно араас историялары да бу кытта үллэстиэхпит. Ырытыылары, баҕар тугу эрэ онньотуохпут даҕаны дии. Эбиһэ айымньылаах дьонноруттан диэн кэллэҕинэ. Иллэҥ буллубут даҕаны эбиһэт алтыһатыахпыт. Тону барыта биһиэхэ бу эһиэхэ күүс-көмө, туох эрэ туһа аҕалыа диэммит ити сырдык санааттаммытын тэрийэбит, оҥоробут айымньылаахтык диэххэ. Атын ити үлэ барыта күннээҕинэн буолбатах, ити үйэлэргэ барар соҕус үлэ диэн. Киһи барыта бу оҥорор үлэтэ үйэҕэ барар гына токкуйданыахтаах, биир күнүнэн олоруохтаахпыт. Или биир олоҕунан буолбакка. Биир олоҕунан буолбакка, бу кэлэр көлүөнэлэрбит иннилэрин эмиэ токкуйдуохтаахпыт ол иһин эппиэтинэс ылааһына сырдык сыал-сорук туруораһын. Оннуттан инникибит диэки сырдык суолга тэҥҥэ, этэҥҥэ баран иһэрбит буолуо диэн эрэнэбит. Истибиккитигэр махтал, бары үтүөнү, кэрэни көрсүөххэ диэри. Махтал, таптал, эрэл. Махтал, таптал, эрэл.